Well, Acholi rights activist ma kilwongo nyinge ni Can Dano Felix Altur, dano ma dong pe nyen, wun wungeyo maber, wabedo ka tic wan kedgi i platform kany me neno ni lok ma tye Acholi okato ka maleng. En okato ki lok message bot Acholi ni ineno Acholi dong tye ka dirne tutwal ka loko lok kom akol ni naka kidonyo straight i kom Baganda. En tye ki lapor wic acel ni, Pe pekowa tye onami, ento peko tye balalo. Winy lok pa Candan Felix Altur en. A Ber lutuwa Acholi, an amito pwoyo matek adada. Dong ki woro madit, amito pwoyo omera Mark Tunu Brian me Acholi ITV. Amito pwoyo omera Lakwed TV ladit Diben. Amito pwoyo omera Tekwo Wilfred me Luo TV. I ada amito pwoyo lutino eni pi cung ki kaka i te kare ki te kare. Dong lutwa lok ka tye omyero kilok iye ma lok ma tye aye Jami timme macalo dano adana, dok macalo dano adana dano balo dok dano aye ma yubo. Lok tye ka wire mapol ento amito wocwu macalo kaka Acholi lamono madit loyo aye balalo nyang. Pien gin muweko waneno calo lurok yong mati gilwenyo i kom Acuri-ni weng lok pa onyang, lok pa opoko, lok pa balalo. Ci en oweko wa laniyo ca tye ka waco ni lok mukene gilok kiling woko pien watye ka konyo medo lumonewa ma nongo gitye ka miyone i komwa tektek. Kare mukato ngec man wabedo ka loko lok mapol ni lok me nyayo MPs wek obed mapol-li konye peke ka dong gubedo ki laro kom weng lok pe opoko. So lok ka tye myero kiwac ka maleng so focus wa weng myero obed tye ni opoko a wek lobo pa Acholi. tum lweny ma obedo lok me laro lok me ngom. Ento ka wadonyo woko i konyo dego ngati ki dego ngati-ni, wabikonyo poko bedo calo kit tuko ma yang con. Lutino waco ni kibinen gin mo tye malo ca ki kany nongo kalang tye ka kayo tyeni. Enoni lok ma wan pe wabidonyo iye. Eni lok ma wan pe wabidonyo iye meno gin myero an awocwu macalo kaka Acholi dok bene alego Acholi walor gire bene ber weko rok mukene gilwor wa ni kaka Acholi kare pe kaka me tuko tuko ento pe omyero ki diverting wan ni wan lumonwa aye tye i Baganda. Baganda pe gubino ka mayo ngom ma megwa. Cwinygi gire moni rac racce tye ento pe guo wa i level me bino ka mayo ngom ma megwa. Meno lok ma atamo ni alok ki wun tutwal. Wan wangeyo pekowa. Ka waero listing peko ma megwa, watye ki peko me ojong, watye ki peko me apar, watye ki peko me acwaranc, en balalo bene tye kenyo, luluc tye kenyo, lumema me palament wa pe gicito ka kelo wigi kit ma rok gitimo kwede-ni. Omiyo an apwoyo ngo ma Cakeo otimo ma gikawo ni onongo romo dongo dok Acholi mukene dok medo ki kunu ber, pien cawa kene myero oyab wanggi, mogo nongo Rubanga bene tye ka telo itgi ki kunu. Pingo lok ma mego tye gang ka eni wun pe wuloko iye? I kare mukato ngec gin LC5 acel me Kamuli, Salam Musuma, Salam Musuma orwatte keda wa i ngo marac ki lutela me i lobo Acholi ma pe giloko lok me i lobo Acholi. Gin na dong gin gingeyo aye tero cito ka tero itgi me winyo lok pa Baganda, lok pa Coffee Bay. Ento megwu con pe wuromo cito ka lobing MPs ki ka mukene wek lok obed mit dok wek lokki obed tek i palament. Cit i lobing-gi bot kaki mukene wek numbers obed tye maber ma nongo romo loyo lok mukene. Pi neno wek wan pe wadeg lutinowa macalo kaka Acholi. Pe wadeg Acholi mo keken ento eni tye i kin yo ma watye ka tamo ni myero waco ki tuku pien akol an angeyo akol akol ka ipwoyo rac bene lutino ka ineno omako pala i cinge ka ineno owano lawoti in nino mo lacen waci ni iwano nok nino mo lacen meko dano in ibedo lacul kwo joni gitye i rok gitye i tim ma kadi wabiloko lokwa wami lok dog odong. Pien an angeyo kit ma bedo bedo ki.